Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min sururi anfusina, man yahdihillahu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, innahu kana tawwaba. Sadaqallahu maulana azim. Hadirin jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tengiring bareng-bareng ucapan rasa syukur tiang pelinggih sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Hawah icanan tiang pelinggih sami karunia nikmat. Nikmat napi sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, entan tiang pelinggih sami saq bau rauh hadir leq taoq takaq saq begitu mulia niki termasuk dari salah satu nikmat saq paling beleq sami jamaah. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tengiring ucapan kalimat syukur tipaq Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Saq kedue sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tengiring bareng-bareng bersolawat tipaq junjungan alam Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hadirin para santri dan jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kereng girang sampean isiq para alim ulama tentang sembahyang sami jamaah. Ape tegawe hingga sembahyang niki sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Kenyengket setelah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, assalamualaikum, assalamualaikum kan? Selesai niki kan? Iya, ulin imam bebeke. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil imani wal islam, birahmatika ya arhamar rahimin. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Selama telu kali sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiang wah baca Quran. Oneq kelemaq. Wah baca Quran. Tetep jam haji lagu mudait, mudait seke, apa nama, apa yang teparan niki? Sebuah pelajaran sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Leq taoq niki leq surat Nuh. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, napi firman Allah Subhanahu wa taala leq dalem Al-Quran, leq surat Nuh niki ayat saq ke-10. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana apa? Kana ghaffara. Terus apa ayat selanjut sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Jari hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, leq telu ayat niki sami jamaah beleq gati ruen pelajaran tipaq tiang pelinggih sami. Napi Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksud oleh firman Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ayat saq ke-10 leq surat Nuh niki, sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejelasan sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe entan tiang pelinggih sami adeq saq harus sugih. Kan ie doang meleq dengan mangkin sugih. Maraq araq unin sopoq dengan sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena keranto cerite niki. Malaysia taun lalo napi unin teparan? Lalo jojoq sawit, lalo merantau silaq. Enggaq no nin dia jaq sami jamaah. Enggaq meleq kan dia sugih, pokok meleq. Ndeq meleq saq lain, sugih doang meleq. Sengaq lamun sugih, no tao apa-apa kemeleq kemauq kunin sami jamaah. Nah, jari hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye entan pete sugih ni, jari sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu berusaha. Muq tiang pelinggih sami, sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki leq dalam surat Nuh ayat ke-10 niki tejelasan lamun mele sugih sami jamaah. Kayun sugih sami jamaah. Daraq mele sugih jamaah dua ni. Santri mele ne sugih. Mele ne sugih. Ah, paju ke. Hil, mele ne sugih Hil. Arah. Jadi sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intin tiang pelinggih sami lamun mele sugih niki, apa intin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sekeq intin. Kereng-kereng, kereng-kereng tiang pelinggih sami beristighfar tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tebahas apa kelebihan tiang pelinggih sami istighfar. Niki jaq langsung leq Al-Quran, tao. Ndeq tesadu berarti kafir tiang pelinggih sami lamun ndeq sadu. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Maka aku katakan kepada mereka, "Mohonlah ampun kepadaku," firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Mohonlah ampun kepada Tuhanmu," firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguhnya Dia Maha Pengampun. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebeleq-beleq dose tiang pelinggih sami lamun tetep bae ning maaf jaq, tetep bae tunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyalah naran dose tiang pelinggih sami tampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari nitaun tegunean niki maha sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha pengampun. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tebahas. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi lanjutan leq ayat saq ke-10 leq surat An-Nuh niki, sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yursilis sama'a 'alaikum midrara." Niscaya Dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat. Nah, sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampunan tiang pelinggih sami kataq gati entan nafsiran, entan pemahaman menu, ndeq nafsiran jaq. Hujan saq lebat niki sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, keberkahan saq melimpah janget mauq kena niki. Lamun wah berkah irup tejelang. Nyalah naran et miskin, et sugih, apalagi et sugih malik, et bedoe jabatan, et ndeq bedoe jabatan, tetep ndeq seneng sami jamaah. Wah, kidap soal tiang. Nu seneng kedua. Ndeq tang sawah susah lalu sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe? Yo, tekene insyaallah dengan. Ni kamu amalan lamun wah inggas sembahyang hajat no. 10.000 kali ke istighfar entan. Tentu entan payu dengan nyobaan. Nyobaan awal-awal. Awal penasaran, mukidap, ya, mangkin sampai mangkin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yursilis sama alaikum midrara, tepentunan keberkahan tipaq tiang pelinggih sami ndeq bine maraq ujan saq santer deres niki sami jamaah. Ndeq neq tutuq-tutuq terus niki. Lamun tetep istighfar, istighfar, istighfar. Nah, niki ruan khasiat, khasiat apa? Keutamaan dengan beristighfar. Saq pertame, apa naran nu? Ante tercurahkan keberkahan deqn bina maraq ujan saq santer deres sami jamaah. Saq santer deres. Ye niki makna leq ayat saq ke-11 leq surat An-Nuh niki, "Yursilis samaa alaikum midrara." Nah, terus apa lagi sambungan sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala? "Yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara." Terus saq kedue, napi kelebihan dengan saq beistigfar saq tercantum leq ayat saniki sami jamaah? "Yumdid lakum amwalakum." Nah, harte niki song tekawe bae dateng. Ndeqne tutuq-tutuq sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Lamun dengan beristighfar laguq niki, lamun ndeq istighfar berarti ndeqne mau. Ah, sami jamaah mangkin murian tebahas mangkin niki sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mangkin lamun tutuq niki mangkin terjawab. Jadi sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, harte niki yang berlimpah terus dateng, berlipat-lipat dan dateng. Ah, ndeq bina maraq apa ah? Demen saq belabur aiq kokoh niki ntan dateng. Sangen-angen ntan dateng sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yumdid, apa ni niki? "Wa yumdidkum bi amwali, bi amwali." Nah, sangen-angen ntan dateng harte sami jamaah. Mele ndeq kepeng, mele ndeq ape, laguq kuat nunas malik. Nah. Ni de, ni istighfar, dang istighfar laguq ndeq wah nunas. Akhir Allah Subhanahu wa Taala niki memang Maha Tahu sami jamaah. Laguq ape kemeleqne hambe nu nah adeq saq sebut entan. Ni, ya Allah, beng rezeki, ya Allah. Beng rezeki, ya Allah. Rezeki ape meleq laguq sami jamaah? Rezeki sehat, rezeki iman, entan de tepekuat iman. De malik niki salah satu rezeki. Mele ndeq kepeng, mele ndeq napi malik. Niki ye penoq macam rezeki sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang pun suruh sebut entan. Lamun de mele kepeng, ya Allah, beng gamaq rezeki berupa uang bermiliar-miliar ngendeng dateng sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki saq kedue. Wa banina. Ha. Wa yumdidkum bi amwali wa banina. Ha, keturunan de niki sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Seandin dengan sani niniq bedoe anak sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, suruq beristighfar penoq-penoq. Wa banina, soal uni de niki dah. Yang terlimpahan. Nah, niki salah satu ie ruen khasiat dengan beristighfar sami jamaah. Saq ketelun, baruq saq pertame, en tercurahkan keberkahan deq bina maraq ujan saq santer deres. Saq kedue, en tebeng, ape? Harte saq berlimpah-limpah sami jamaah. Saq ketelun anak, lam sandin niman bedoe anak, lah. Berembe anak sandin wah bedoe anak, en tepiaq anak niki jari dengan saq berbakti jauq dengan toaqan. En tepiaq, en jari penerus para nabi dan para rasul, masih berarti ulama en jari lemaq. Niki sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Gampang en konteq istighfar niki, astagfirullahalazim doang. Enggak, ndaq niki laguq khasiat to lain tutuq siq penoq sami jamaah. Jari hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Wa yaj'al lakum, lain terus niki. Wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, wa yaj'al lakum jannah. Ha, niki. Kembeq nampun wa yaj'al lakum dan apa niki? Eaq tebeng kebun-kebun saq indah maraq leq surge. Napi siq pemahaman sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kebun saq araq leq surge niki sambe kenen sami jamaah. Eaq tebeng nyaman irup kenen sami jamaah. Ndeq jaq mauq leq dunie, ndeq jaq mauq leq akhirat, laguq leq dunie tetep tebeng kenyamanan. Tutuq saq nyaman. Lamun dengan saq beristighfar. Niki sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, laguq niki keberat, biwih tiang pelinggih sami, biwih ke tiang berat masih. Saq ngene astagfirullah, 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 astagfirullah. 10.000 kali suruq inggas magrib. Lamun ndeq bau tutuq sampe inggas, sampe ngebang ise, base nabah piran suruq dah. Lanjutan yang kesalahan. 10.000 sami jamaah. Ndeq sekediq aran 10.000 niki. Jari hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebing kenyamanan, kenyamanan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyamanan saq ndeq naraq kance pade sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame, dengan saq kereng girang beristighfar niki, tebing pengampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, enticanan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan irup sami jamaah. Berkah yang dicurahkan kepadanya dengan-dengan saq kereng girang beristighfar niki ndeq bine maraq ujan saq santer deres sami jamaah. Ndeq tutu-tutu. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ketelun adalah telipet gandaan harte isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun, keturunan niki jari dengan saq alim dait dengan saq soleh. Saq keempat sami jamaah, saq kelime. Saq kelime niki tebing rase kenyamanan irup leq atas dunie niki, ndeq bine maraq kenyamanan leq surge, maraq leq bahase niki, "Wa yaj'al lakum jannah." Jarin irup leq atas dunie niki saking nyaman maq idap. Tebahasean isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kenyaman adeq saq maraq kenyaman dengan irup saq leq dalem surge sami jamaah yang dirahmati Allah. Muq saq terakhir sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yaj'al lakum anhara." Ha, anhara niki sungai-sungai kenen. Kembeq ni ampun tekene sungai-sungai niki kelanjutan isiq untukmu adalah sungai-sungai. Sengaq dengan lamun wah leq Seringkokoh taun tokol, ye enges, ye maiq doang idam sami jamaah. Enges idam, selo ndeq naraq pemikiran, telamut leq kokoh tetokol, elek telih idap sanit mandiq sami jamaah. Sande nteq berenges, saking enges tutuq wah lamun leq kokoh sami jamaah. Sungai-sungai niki. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan teartian isiq para ulama, sungai-sungai niki nikmat tebing isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq niniq tutuq-tutuq nikmat. Eaq tesugih, nikmat idap. Apalagi tesugih. Ndeq naraq, seke nikmat idap sami jamaah. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nuah ndeq nikmat irup te leq atas dunie niki, ye entan tebing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kereng santri mame ni dengah apa uning dia? Saq enem perkare nu et mauq lamun kereng girang beristighfar. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tang jawab basen paputuan ke baru nu. Tiang jaq bije menika. Kereng istighfar laguq ndeqman ini sugih-sugih. Aneh. Kemben berembe tadah laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin ingkar janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelinggih sami istighfar niki ape lagi niatan sami jamaah? Niatan enjo. Et lamun niatan sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedose tesawah liwat. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun beristighfar niki dendeq ngerak sugul-sugul lediq, ndeq araq laeq niatan. Adeq saq araq laeq niatan sami jamaah, anden kenyengkan maraq leq sembahyang niki, et niatan rukun fi'li, rukun qauli, dan kance rukun qalbi niki araq jage entan sawah lupaq, salaq tetep gawe. Ie mun istighfaran niki sami jamaah. Nah, mangkin berembe kene ni ampun mauq saq enem niki beristighfar. Ie leq niatan dose-dose niki adeq saq tebales dari kebaikan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tergantung niat tiang pelinggih sami doang niki jarin. Istighfar doang bekenjan-kenjan nane 100.000 sejelo misalkan, laguq ndeq naraq lain niat tujuan teja. Pade ne kene najaq. Ndeq bine maraq dengan saq sembahyang tanpa ilmu niki sami jamaah. Andin dengan saq berilmu besembahyang jaq penoq mauqne pahale sami jamaah. Laguq dengan saq ndeq berilmu jaq pokok saq duduk nugiq doang sami jamaah. Ye siq ibaratan siq para alim ulama. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, niki lamun beristighfar. Nah, niki poin, istighfar niki harus ape saq mauq niatan niki harus jelas. Paham sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala? Santri? Mama, paham? Awas ndeq istighfar bareh hingga sembahyang. Ni lamun istighfar sami jamaah, tedoq terus cep. Mengkunci ya biwih. Tenaq istighfar, dia meninggal sembahyang ni. Anu, engke dia mele buka. Lamun kileng aja baru, astagfirullah. Sekali abu ni lagi. Dia mele saq buka lalu ya biwih, dari mama aja. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mun sekedar niki botang ngatur, kurang lebihnya mohon maaf, salahnya datang dari saya sendiri, benarnya datang dari Allah Subhanahu wa Taala. Tengiring berajah bareng-bareng berajah gawe nggih. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sekedar niki oleh tiang. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.